ʻaita i tō roto. Nehenehe e haere roa hōʻē ʻāvaʻe, piti ʻāvaʻe, moʻa mai tō roto. E aha mau tāʻu māʻa nehenehe e hōroʻa nā te parau puʻa, e faʻaʻore. Faʻaʻore marū noa, e faʻaʻore marū noa tāʻu puʻa teie nei. Terā mai, ʻeita e ʻoromaʻi faʻahou ia Joël Paofai, taʻata faʻaʻamu puaʻa nō te ahu poʻo, tē ʻere noa atu ra rātou i te pūtē māʻa o Tapuha, tē tītau nei te tahi rururaʻa e tupu i teie mahana piti nei, i roto i te tuhaʻa ʻoire nō Vairaʻo. Ō mai roto atu ai tā tātou mau parau riʻi ʻāpī i te ʻehehei nei, i haere tātou i te ʻāua o te pū fare ia Manaha, mai te ʻehehei nei teie nei faʻanahoraʻa o te taʻo ʻauhune, haʻafaufaʻaraʻa hoʻi te mau taʻo e tūʻati te reira i niʻa ia Matariʻi i niʻa, fāriʻi roa mai tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa tonohia i roto i teie nei fārereiraʻa, ʻia he manu, manu tahi. Tā tātou ʻāpī tūʻaro te 13raʻa o te taime, Huahine, e tupu ai teie nei fārereiraʻa o te mau pupu atoʻa, te Toa Moʻa 2024, hau riʻi te 800 rahiraʻa o rātou, tīaʻihia nō teie nei fārereiraʻa. Mai te 15, haere roa i te 21 nō te ʻāvaʻe Tītema, tā tātou manihini fāriʻi mai teie pō, Moehau Colombani peretiteni, tōmite arataʻi atoʻa ra o te Toa Moʻa, nō teie matahiti 2024. Terā mai, nā Porohea, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i Taiʻara Puma, faʻaroʻo mai tātou, hiʻo atoʻa mai tātou i te manaʻo peʻapeʻa, mai roto mai te feiā e faʻaʻamu nei te puaʻa, i niʻa hoʻi ra i te hōroʻaraʻa i te māʻa, nā tā rātou mau puaʻa i teie mahana nei, e ʻere teie nei fifi nō teie mahana, mai te mau matahiti atoʻa, te hōroʻaraʻa i te māʻa, tē vai ra teie mau huero, e ʻere ra i te moni hōroʻa noa, fārereihia atu rātou, terā mai te mau tātararaʻa. Te māmā hoʻi o te tūroto, mea pāpū roa ia te reira. Te tauturu rahi ra o te feiā faʻaʻamu puaʻa, e iti roto mai paʻi te haʻamāuʻaraʻa. I teie faʻaʻamuraʻa puaʻa nō te ahu poʻo nei, maha pūtē o Tapuha i te mahana, e ʻere ia i te faʻaʻamuraʻa rahi tō ʻō nei. ʻIa paʻi ia teie nana, tītauhia i te faʻaravaʻi e te huero. Te riri o Joël Paofai. ʻIa faʻaau rātou, mea tāʻōtiʻa te pūtē o Tapuha. Te riri te taime, ʻaita e māʻa. Haere atu e nei teie mau māʻa tā te popaʻa, māʻa huero, mea moni atoʻa, mea moni atoʻa, ʻaita atoʻa e hōʻē taime i roto i te faʻaʻamuraʻa puaʻa. Mai te fifi ra hoʻi te pūhā o te tūroto. Nehenehe atoʻa paʻi commande tō tūroto. Commande. Haere nei te huilerie, tē parau ra te huilerie, mea tākōtā te pae hāmani nei tūroto. Nō reira te iti tūroto. Tō mātou e fifi teie mahana. Feiā faʻaʻamu puaʻa nō Taiʻara Pū teie e tītau nei te mau tiʻa o te mau piha tōroʻa. Nō te hōʻē rururaʻa ʻohipa i teie mahana piti nei i Vairaʻo, te tautoʻoraʻa, ʻia hōʻē rātou nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa. E ʻere te fifi nō Vairaʻo te hopeʻa o Toʻahotu. Te fenua tāʻatoʻa, nō Hiva mā, Tuʻāpae mā, tei raro atoʻa ra te tūroto, raro mataʻi mā. Tāʻatoʻa ra o te fenua terā e fifi ra. I tō ʻoe, māuiui nei hōʻē mero o tō ʻoe tino, te fenua tāʻatoʻa terā e māuiui ra. Māuruuru. Terā mai, hōmā vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau, hiʻo mai tātou i te oraraʻa o te mau ʻoire mahana maha, te hope roa raʻa teie nei rururaʻa te mau tāvana i Farāni, mau tāvana nō te fenua nei, ʻua hoʻi mai, mai teie hopeʻa hepetoma nei, faʻaroʻo mai rā tātou, te tahi o rātou, tē hōroʻa mai te tahi mau manaʻo pūʻohu, ʻia au hoʻi i te mau tumu parau rahi i teie matahiti nei, i roto i te 106raʻa o teie putuputuraʻa, terā mai te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i Paris, Wallace Glaise. Te tiʻaraʻa o te tāvana i mua i te moni hoʻo o te oraraʻa, te arutai māreva te mau ʻoire, te pape ʻaore rā te mau ʻoire, te maraʻaraʻa o te ʻohipa tapihoʻoraʻa i te ʻavaʻava e te rāʻau taʻero. Nā mahana e toru ʻia faʻataʻahia nō teie mau mātuturaʻa manaʻo. C'est une problématique qui dure depuis plus de 40 ans. Tē nā ʻō ra ʻo Ioana, te fifi o te pape i tō mātou fenua i roto atoʻa i tō mātou ʻoire, e ʻere nō teie mahana. Nō teie taime nei tei niʻa mātou i te tātaʻiraʻa i te mau ʻāuri ʻōpereraʻa i te pape, mea ʻē ia te faʻaheporaʻa, ei pape māna te huiraʻatira. Tāʻu e ʻite nei i ʻō nei, e ʻere mātou anaʻe, te taʻatoʻaraʻa ra o te mau ʻoire, e fifi nei te pae o te pape. On importe de l'eau de Tahiti pour venir chez nous. On achèterait une bouteille à 1 litre et demi. Tōʻu manaʻo tei niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa, hiʻoraʻa pāpū nāʻu te mōhina pape, ʻia hoʻo mātou i Tahiti, e ʻia tae anaʻe i tō mātou motu, ʻua tātaʻipiti te hoʻo o teie mōhina pape. Tē vai nei te tuhaʻa a te hau fenua, nō te fereti, tā mātou ia e ora nei, māmā te mōhina pape, i Tahiti, moni ʻo mātou. ʻAuaʻe te mau ʻoire tumu parau ia nō teie matahiti, haʻapiʻiraʻa, e tauiraʻa atoʻa ra teie nā te mau mero māʻitihia, tā rātou e faʻahoʻi e faʻaʻohipa i roto i tō rātou mau ʻoire. Terā, vaiiho tātou i te oraraʻa o te mau ʻoire, haere tātou i ʻArue, te tataʻuraʻa o te ʻori Tahiti Nui Competition, hauriʻi te 700, rahiraʻa feiā mātaʻitaʻi, mau pupu tataʻu i teie matahiti nei tei ʻāmui mai. Tē vai ra hoʻi tō te fenua Marite, tō Farāni, Mexico, Taratoni, Tāpōnē, tō tātou atoʻa ra tō te fenua nei, haʻapāpūraʻa hau roa atu e manumanu tahi, Thomas Chabrol. 13 matahiti i teie nei, e tē rave noa hia ra teie tataʻuraʻa o te ʻori Tahiti Nui Competition. Haʻamauhia e Tumata Robinson, raʻatira pupu ʻori nō Tahiti Ora. I teie matahiti, ʻua tiʻa mai te mau pupu ʻori Tahiti nō te fenua Marite roa mai, Mexico, Taratoni, e tō te fenua Tāpōnē. Le ʻori Tahiti se fait partout dans le monde. ʻUa ʻatutu te ʻori Tahiti i te ao nei. Hiʻo noa tāua i te fenua Taina, vetahi atu mau ʻoire nō te fenua Tāpōnē. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻapāpū ia rātou, tei ʻō nei te pū o te ʻori Tahiti. Iāʻu hiʻo, tē tupu maitaʻi ra teie fārereiraʻa. Noa atu e Farāni ʻaore rā e Tāpōnē teie e hura mai ra i niʻa i teie tahua, mea tuʻu iho ā te hopeʻa. ʻA hiʻo noa atu te toe e te rauraʻa o te mau ʻapa e mauhia ra e teie mau tamāhine. Tāpaʻo faʻaʻite, tē tītau nei rātou i teie tiʻaraʻa mātāmua. C'est toujours un plaisir de croiser. ʻOaʻoaraʻa nōʻu te fārereiraʻa a teie mau vahine ʻori nō te ao nei. Tataʻuraʻa tei faʻaruru i te taʻatoʻaraʻa o te mau vahine e ʻori nei te ʻori Tahiti. Te rauraʻa o te mau pehe iāʻu manaʻo, ʻua manuia aʻena te tataʻuraʻa. Ce qui me plaît dans tout ça, c'est Tāʻu e au nei i roto i teie mau fārereiraʻa, te au hoaraʻa e te nehenehe o te mau ʻahu nātura, te mau huru ʻoriraʻa e vai nei. ʻAita atoʻa vau e huna, hōtaratarahia ʻoe. Nōʻu nei, ʻaita vau e manaʻo ē, e ō vau i roto i te tataʻuraʻa hopeʻa. I teie taperaʻa mahana e ʻitehia ai ʻo vai mā te pupu ʻori e haru mai te pera paio. E i te mea atoʻa hoʻi, e tataʻuraʻa ʻori Tahiti i manaʻo ai vetahi mau pupu ʻori e faʻaea maoro i te fenua nei nō teie tataʻuraʻa hura tapairu e tupu i teie mahana toru i muri nei. Terā mai na te ʻori Tahiti i roto i te ʻoire nō ʻArue, haere atoʻa tātou i Punaʻauia i te fare ia Manaha i roto i te ʻāua teie nei pū, i roto hoʻi ra i te faʻahanahanaraʻa o te tau ʻauhune, parau hoʻi ʻo Matariʻi i niʻa, mai te hora 5 i te hehē nei te faʻanahoraʻa o te taʻo ʻauhune, te haʻafaufaʻaraʻahia te auraʻa ra te mau taʻo, faʻanahoraʻa tāmoni ʻore, nō te huiraʻatira, tei ʻāmui atoʻa atu e tō rātou peʻue, nō te faʻaroʻo e te mātaʻitaʻiraʻa atoʻa i te mau rautiraʻa tei faʻanahohia mai i reira. Tā tātou e fāriʻi mai i tō tātou nei pāpaʻi veʻa ia Hemanu Manutahi. Hemanu, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, i roto i teie nei faʻanahoraʻa o te tau ʻauhune, te parau hoʻi ra o te taʻo ʻauhune. E ʻia ora na Mata, nā reira atoʻa i tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tāua i teie nei ʻāruʻi, mai teie mahora nō te fare ia Manaha nō Punaʻauia, i roto ia i teie ʻōroʻa tei topahia te taʻo ʻauhune. ʻOia maoti, te faʻateniraʻa, te haʻafaufaʻaraʻa ia Matariʻi i niʻa nā roto ia i te mana o te parau, nā roto i te mana o te mau taʻo, mai tāʻu i faʻahiti aho nei, te taʻo ʻauhune. Maori rā, te haʻafaufaʻaraʻa ia i teie nei ʻōroʻa, nā roto i te raveraʻa i te mau ʻōrero atoʻa, te mau hīmene tumu mai te tārava Tahiti, tārava Tuhaʻa Pae atoʻa, ʻua rave atoʻa na rātou i te rauti tamaʻi, nā reira atoʻa i te mau ʻori, ʻo tei faʻataʻahia nō teie nei ʻāruʻe. Nō reira Mata, hora 5 te haʻamataraʻa teie nei faʻanahoraʻa, nā roto ia i te hōʻē, nā ʻō tāua i te parau ē, nā roto i te hōʻē hīmene tumu, e ʻua tupu maitaʻi teie nei faʻanahoraʻa, tāʻu atoʻa ra e nehenehe e parau atu ia ʻoe Mata, e rāveʻa atoʻa ra teie, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie metua paripari, i teie nei ʻaito tō tātou ia John Mairaʻi, ʻo tei faʻaruʻe mai tātou i teie matahiti. ʻO ʻoia tei tiʻa mai i niʻa i teie paepae, teie paepae i muri noa mai iāʻu, nō te faʻahanahanaraʻa ia Matariʻi i niʻa. Nō reira, tē haʻapāpū atu nei au i tō tāua huiraʻatira, ʻoutou e mātaʻitaʻi nei i te faʻanahoraʻa mai teie mahora nō Punaʻauia, e nehenehe tā ʻoutou e tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻōroʻa tei faʻataʻataʻa e roahia nō ʻoutou, nō reira, hoa here mā, ʻeiaha roa atu ʻoutou e haʻamarirau, ʻa tāpapa mai i teie nei mahora. ʻO Manutahi teie, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Hemanu, e tātou e poroʻi faʻaitoito i roto i tā tāua ʻohiparaʻa nō teie pō i roto i teie nei taʻo ʻauhune. Vaiiho tātou ia Punaʻauia, pau tātou i Raromataʻi i te fenua Raʻiātea, ʻua faʻatupu faʻahou ā teie nei tāʻatiraʻa tātaʻi hōʻē ia mahana, faʻataʻahia nō te hāmaniraʻa i te mau mātini, ʻaore rā, te mau tauihaʻa ʻino, faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie, ʻua ʻitehia atoʻa te rahiraʻa o te mau taʻata, i rotopū ia rātou tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet. I te matararaʻa iho ā te ʻūputa nō teie fare, ʻua haʻapuʻe noa te taʻata i tā rātou mau mātini ʻino, te ʻāfata teata, te faʻatoʻetoʻeraʻa, te oi māʻa, i ʻō nei e tāmata te mau taʻata hāmani e tātaʻi i teie mau mātini. À chaque fois, dès qu'on a un Mātou maitaʻi te taʻata ʻia ʻino anaʻe te hōʻē tauihaʻa, mea faʻaruʻe. ʻUa ʻite rā mātou i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tauihaʻa e hōpoihia mai nei te pū tātaʻiraʻa, 80 i niʻa i te hānere o te mau tauihaʻa e tātaʻihia. Te auraʻa, 80 ia i niʻa i te hānere o te mau tauihaʻa e vai noa i roto i te mau ʻutuāfare nō te faʻaʻohipa faʻahou. Taʻata ʻaravihi nō te hāmani i te mau mātini faʻatoʻetoʻe, ʻua ʻite ʻo Philippe e roahia teie mahana ʻohipa, e tāmata ʻōna i te haʻafānaʻo i te taʻatoʻaraʻa. Teie nei ʻohipa, nō te au taimareva atoʻa, nō te faʻaʻoaʻoa i te huiraʻatira o te mau motu tā mātou e haere, ʻia hoʻi atu rātou i tō rātou ʻutuāfare, e tā rātou mau tauihaʻa e ʻua oti faʻahou i te tātaʻihia. ʻUa ʻite paʻi mātou ē terā hoʻi te fifi, te rahi tā mātou e fārerei, nō te reira e rave mai mātou terā mau tauihaʻa nō te taui. E terā mau tauihaʻa, mea ʻitehia mai nā mātou, nō te pae purōmu. Nō te pae purōmu, tātaratarahia mai nā mātou. E nehenehe e faʻaora faʻahou i te tahi mau tauihaʻa. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa ei maitaʻi nō te huiraʻatira, ʻia oti te mau mātini i te hāmanihia, e iti atoʻa ia te haʻamāuʻaraʻa a te ʻutuāfare. E te reira ia, mai te peu e oti mai ia rātou, e ʻāpī, faufaʻa ʻāpī atoʻa ia nō mātou, nō ʻuho nei, nō te mea, 70 000 dans la gueule, c'est beaucoup, hein. Te piti, e te rahi faʻahou te pehu, eh? E nā niʻa i te pehu nei raro mataʻi nei, pauroa tā mea mai terā, e te mea mea haere papaʻi te hana e tua. I roto noa i te hōʻē ārea hōʻē hora, 40 taʻata tei tāpaʻohia, i te ʻāvaʻe fepuare 2025 teie faʻanahoraʻa i faʻatupu faʻahouhia ai i Raʻiātea nei. Rā mai hou tātou ʻa fāriʻi atu ai tā tātou manihini, tā tātou ʻāpī tūʻaro, te taiʻo te 15 haere roa i te 21 nō te ʻāvaʻe Tītema i te fenua Huahine, te fārereiraʻa nā roto i te mau tūʻaro rau, te toa moʻa, nō te 13raʻa o te taime. Tataʻuraʻa, fārereiraʻa tīaʻi maorohia te mau pupu atoʻa o te fenua nei, ʻua rau atoʻa te mau tūʻaro, te tuʻeraʻa pōpō, te paeraʻa pōpō, te vaʻa, te taoraraʻa pōro, te tuʻeraʻa pōpō, i roto i te fare, i rāpae i te fare, te hororaʻa, te haʻaponaponaraʻa tino, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa e tīaʻi mai ra te feiā ʻāpī o te fenua nei, nā reira atoʻa te mau motu atoʻa, i roto i teie fārereiraʻa hau riʻi i te 800 rahiraʻa o rātou, tā tātou e fāriʻi nei tā tātou manihini nō teie pō, ia Moehau Colombani. Moehau, ʻia ora na i te fārereiraʻa, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru. Te uiraʻa mātāmua, 13raʻa teie o te matahiti, e aha te mea i hani ai terā nūnaʻa tō tāua i roto i te fārereiraʻa? Nā mua roa, ʻia tāmiti, ʻia taoti, ʻōroʻa tā tāua. ʻŌroʻa teie i faʻatupuhia nō te feiā tūʻaro. E nō te feiā atoʻa ra e ora nei i te parau tāʻere māʻohi, hinaʻaro nei e faʻafaufaʻa tō tāua parau. Nō reira, te pae nehenehe e tāpeʻa mai tō te ʻōroʻa tā tāua, te parau ia nō te haniraʻa tō tāua nūnaʻa, i niʻa iho tāna peu, i niʻa iho tōna pūai e te mana e vai ra i roto iāna. Hau ʻana taʻu matua i niʻa iho te taua ʻaroraʻa. Teie terā 13 matahiti tā ʻoutou e arataʻi mai nei terā faʻanahoraʻa, ʻua ʻite ʻoutou i te honoraʻa o te mau pupu atoʻa, parau mau mea haere i ʻō tataʻu, mea haere atoʻa ra i ʻō fārerei, e au hoa, tautururaʻa, te faʻatura te tahi te tahi. ʻUa hono mai te nūnaʻa māʻohi, nehenehe e parau, nō te mea hōʻē hiʻoraʻa, mai te peu e tē vai ra terā pūai tō ʻoe, ʻāfaʻi atu i niʻa iho te parau te hoeraʻa vaʻa nei, ʻaore rā te parau paʻiraʻa pōpō ānei, e nehenehe atoʻa ʻoe e haere tauturu atoʻa atu, terā pōpō e tuʻe nei te pōpō, e faʻahoro nei te pōpō, tāʻiri nei te pōpō i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, pauroa terā mau tūʻaro, nehenehe ʻoe e ora. Hōʻē hiʻoraʻa, mai te peu e tāpaʻo ia ʻoe i niʻa iho hōʻē tataʻuraʻa, ʻia tae ana i ʻō mai te peu hinaʻaro e haere, pāturu te mau taeaʻe tuahine, e hiaʻai nei ia ʻoe, nehenehe tā ʻoe e tauturu atoʻa atu. Hau i te 800, ʻua ineine te fenua, te nūnaʻa, mataʻi ra i te fāriʻiraʻa mai i terā mau manihini. ʻUa ineine te fenua, ʻua ineine te ʻaro o te fenua, nō te mea terā e piti matahiti i haerehia mai e tāua, e ʻua ʻitehia hoʻi te tahi mau taupupuraʻa, mai te mau ʻōroʻa atoʻa e vai nei. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua rahi te tupu, te matahiti manaʻo nei vau ē ʻua nā te fenua, te auraʻa e tupu mai te tātou ʻohipa, ʻua ineine roa te ʻoire, te pāturu pāpūraʻa mai te ʻohipa, te nūnaʻa atoʻa, e tae noa atu te mau feiā tūʻaro nō te fāriʻiraʻa mai te nūnaʻa rahi e haere mai. Te tahi mau matahiti, ʻua taoʻa roa hoʻi ʻoutou terā faito 1500, te matahiti ʻua ʻimi ʻoutou e ʻua haʻatanutanu atoʻa mātou, nō te mea hōʻē matahiti ʻua tiʻa roa ia mātou 1500 e tiʻahapa taʻata. E te matahiti ʻua feruri mātou mea tiʻa atoʻa paha ʻia faʻatano atoʻa hoʻi, ʻia pāpū mai te tope i te parau nō te tārena, e tae noa atu te parau nō te nohoraʻa, te faʻautaraʻa pauroa te mau Mau ʻohipa atoʻa e vai ra i niʻa i te tino o te fenua. ʻUa ʻimi mātou te rāveʻa, faʻatano noa atoʻa. Teie matahiti tē vai ra te tahi mau tūʻaro ʻāpī, i roto i te ʻōpuaraʻa e hiʻo atu ē, e tano ānei, faʻaore ra, e tīaʻi ā te matahiti i muri nei. E piti ʻohipa ʻāpī tā tātou i teie matahiti, te parau nō te ʻori auahi, tā mātou i piʻi atu te ahi moʻa. E tupu ia te tahi mau faʻaʻiteraʻa, ʻeiaha tā tāua ra faʻaʻiteraʻa. E te vāhi ra tāʻu nei e haʻapāpū atu ia tāua, e te tiʻaturi atoʻa atu nei au e turu pāpūhia mai te ʻōpuaraʻa, te parau ia nō te fauraʻo, parauhia renne, parauhia renne, nā iho mau fauraʻo, nā hea parauhia, piti huira. Piti huira. Te tuatāpapa ra mātou, e manaʻo nei ʻua te hepetoma e pāpū roa i tōna parau. Nō te mea tē vai ra terā hiaʻai rahi, tō te uʻi ʻāpī, e tae noa atu tō te ʻāmuitahiraʻa, e fano atu i te fenua Huahine, nō te faʻatupuraʻa o te ʻōroʻa. Nō te ʻite mai nei, tō te fenua Huahine terā e fāriʻi mai ra i te mau pupu nō Tahiti, tō te mau motu, tē vai ra terā ʻōpuaraʻa e tītau, te mau taeaʻe, te mau tuahine, i rāpae atu ia Pōrīnetia? Nehenehe ʻua haʻapāpū atu ia ʻoe, ʻua tiʻa ia mātou te matahiti 2012, faʻafano roa mai tō Hawaii, tō tātou mau taeaʻe nō Hawaii, e nō Aotearoa. E te matahiti i muri mai, ʻua haere atoʻa mai tō Maritema, ʻua ʻāmui rahi roa mai, ʻua ʻāmui ʻē nei mai tō rāpae. Tāʻu rā nehenehe e haʻapāpū atu ia ʻoe, teie matahiti i mua, tē ʻōpua nei mātou faʻahaere mai hōʻē pupu paʻiraʻa pupu rahi, nō te fenua Farāni haere mai i ʻō nei, haere mai Huahine nei, tō te tataʻuraʻa tā tātou. Mea haere mai rātou teie matahiti, ʻua taupupuhia rā. Teie matahiti i mua ʻua haʻapāpū mai rātou, e fano mai rātou, e tae noa atu tō Hawaii atoʻa. I roto i te tereraʻa ʻohipa mai te 15 haere roa te 21 o te ʻāvaʻe Tītema, e ritihia hoʻi nā roto i terā ʻōroʻa o te ʻava, terā te niu o terā fārereiraʻa. Tāʻu e haʻamāuruuru taʻa ʻē nei tō tātou metua, te Papi Tunui Salmon, tē pāpū mai te tō te ʻohipa, e tae noa atu te mau mero e pāturu nei te faʻanahoraʻa tā tāua. Hau te hope roa atu i tā tāua faʻanahoraʻa. Te mau pupu nō Tahiti, tō te mau motu, haere poroʻi, nō te Faʻaineine mai te mea tāua, faʻaineine mai te mea tāua, nō te mea ʻua ineine Huahine te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou, e ʻeiaha atoʻa mau ʻua ineine atoʻa Huahine, nō te aroraʻa atu hoʻi, ʻia roaʻa ia rātou te pera paio. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai teie pō, tātou e poroʻi, maitaʻi te hoʻiraʻa i te fenua. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā mai, tūʻati mai ra tātou i niʻa i te mau tūʻaro nā tātou nō te hopeʻa hepetoma nei, teie hororaʻa i Keden, ʻua tupu i te avatea nei, hiʻo atoʻa mai tātou i te tataʻuraʻa tautai nā raro i te moana, e te tāpito Tāpōnē, ʻua tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou mau pāpaʻi veʻa o te pae o te tūʻaro, ia Andy Ebb, ia Oriano Tefau. 915 rahiraʻa feiā horo nō te tataʻuraʻa mātāmua i te Ekiden, hororaʻa Tāpōnē, hororaʻa tāpupu e ono taʻata i te pupu hōʻē, piti tuhaʻa, 42 kirometera 195, e te 21 kirometera 100. Hororaʻa mai Bambridge, haere roa i te tahua Tūmarama, te tāpaeraʻa i Bambridge, te tahi tuhaʻa o te moni o tei roaʻa mai, pūpūhia nā te tāʻatiraʻa Farehei Manava Papanoe. 8 kilos 5. Dernier même, hey, 8 kilos 5. Te ivaraʻa teie o te tataʻuraʻa Tefana Blue Water, faʻanahohia e teie tāʻatiraʻa o te pupu tautai nā raro nō Tefana, 10 pupu tataʻu e te vāhi taiʻaraʻa i Taiā Moʻorea, i tai atoʻa ra ia Tetiʻaroa. ʻUa ō mai te tahi mau pupu taureʻareʻa, mai iā Presqu'île mā, nō tamariʻi teie nō Tautira, nō Fatutira nei. E tae noa atu ia te tahi mau taureʻareʻa nō Arue nei. E nehenehe e haʻapāpū maitaʻi ia rātou, nō te mea taime mātāmua rātou i ō mai i roto i te faʻanahoraʻa. Tano maitaʻi hoʻi te tau matariʻi i niʻa, ʻua hōroʻa mai te moana, te tai, te mau maitaʻi ia nō te feiā taiʻa, nō te mea ʻua hau i te 30 meimehi i roaʻa mai. ʻĀreʻa ʻo Tefana, te pupu nūmera 3 ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua nō teie tataʻuraʻa. I te fare tūʻaro Louis Babois i Tamaʻi, 286 nō te tataʻuraʻa ʻauʻa nō Tahiti, nō te tāpito Tāpōnē, mai te piri hau e tae atu i te tuhaʻa a te mau taina, tataʻuraʻa nō te tītiʻaraʻa ia i te pupu piri taina, nō te ʻauʻa nō Farāni i te ʻāvaʻe Māti, 2025, ʻāreʻa i te taiʻo o te 14 nō Tītema, tē vai faʻahou ra te tahi tataʻuraʻa, e ʻua tītau manihinihia te ʻaito nō te ao, e māʻona Tāpōnē, Joshiro Maruyama. Terā mai hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o tā tātou mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia tā tātou ia manihini nō te pō. Ananahi pō, mātaro maitaʻihia tātou hepetoma ʻāpī, tā tātou veʻa Tahiti, haʻapaʻohia mai Juliano Tautu, nō ʻō nei, fāriʻi mai ia te tāpaʻo nō te aroha parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.